Hola, muy buenas. En el vídeo de hoy vamos a ver un problema que se suele dar en las impresoras estas de chorro de tinta. En este caso es una HP, como veis. Y bueno, vamos a girar hacia aquí. Veis que aquí está el carro de tinta, ¿vale? Que este carro va continuamente de izquierda a derecha, moviéndose y lo que es imprimiendo la página que queramos. Hay veces que estas impresoras dan un problema y es que esto se vuelve loco y se da golpes contra este lado, contra el otro y demás. ¿Por qué? Pues vamos a ver si lo podéis ver. No sé si os fijáis, esta cinta que hay aquí, veis que hay como una cinta de plástico. Vale, esta cinta lleva una serie de rayas, ¿vale? Que le va a decir a la impresora cuándo parar, cuándo no parar, cuándo está en la derecha, cuándo está en la izquierda y demás. Pues con el uso se suelen ensuciar y lo que hay que hacer es limpiarla, ¿vale? Con alcohol y un poco de algodón, toda esta cinta de lado a lado se puede limpiar, ¿vale? Otra cosilla a tener en cuenta, esto es pues, cuando os dé estos problemas. Si lo hacéis y no funciona, lo que podréis probar a hacer es quitar la cinta esta. Yo ahora la sacaré porque esta impresora está de desguace ya y esto pues bueno, lo único que si os sigue fallando y tenéis que quitar esta cinta, luego lo que sí que es complicado volverla a poner. Por este lado no, porque está muy cerca, pero por este otro lleva un enganche metálico, pues que la verdad es que luego cuesta volverlo a poner. Vamos a ver si ahora lo vemos con el... ¿Veis? Es esta cinta de aquí y va enganchada allí al fondo, ¿vale? Tampoco es que sea complicado, pero si una persona tiene las manos muy grandes, pues ya es complicado el sacarla. Y lo único, yo creo que ni la voy a sacar porque no creo que la cámara, lo estoy mirando, y llegue a ver las líneas, porque no se ve, no, y brilla mucho. Ya os digo que hay unas líneas que si está demasiado sucia, pues no se puede... No, el carro no detecta bien la señal y se vuelve loco. Así que nada, si tenéis en alguna impresora de este estilo fallos de esa manera, pues saber que esta cinta es la que controla que el carro esté en un lado en otro y en las distintas posiciones. Y luego lo que sí que me gustaría en el vídeo, pues ir dejando los modelos de impresoras que tienen esta cinta, que yo ya no sé si esto lo han quitado ya o no, o si se sigue utilizando, ¿vale? Voy a echar un ojo a otra y miro a ver. Bueno, pues tenemos aquí otra, una Epson XP 225, que igualmente esta es más nueva, pues yo no sabía, digo, igual han inventado otra cosa o tal, y tienen, como veis aquí, también la cinta esta no la voy a tocar porque como veis está mucho más limpia que hemos visto antes, y la verdad es que también es más accesible. Esto lo suyo es, pues teniendo cuidado de no perder ahí el muelle, ¿vale? El muelle que lleva ahí, la desmontáis, la limpiáis bien y la volvéis a colocar. Y con esto, pues lo que hemos dicho, que es lo que controla que el carro pues funcione correctamente. Si hace ruidos raros, se queda en un lado y tal, pues probar este truquillo a ver si os sirve. Y en principio nada más, pues darle a like, suscribiros al canal y pues sobre todo dejar pues qué más impresoras tienen este mecanismo para que la gente lo sepa. Venga, hasta luego.